Autoridade lokál suku Vila Verde lamenta desizaun Guarda Jestaun Munisípiu Dili, tanba obriga família matebian sobu urjente tenda iha estrada. Autoridade Munisípiu Dili liuhusi ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili akompaña husi Polísia Eskuadra Vera Cruz, kuarta ne'e obriga família matebian hodi sobu tenda ne'ebé harii iha estrada laran, tanba difikulta movimentu transporte públiku iha área referida. Família matebian lamenta tebes ho desizaun ne'e, tanba antes ne'e sira hato'o ona karta koñesimentu ba Autoridade Munisípiu Dili no Komandu PNTL Munisípiu Dili, maibé ekipa Guarda Jestaun sira kontinua haruka sobu tenda ne'e. Karta iha haat. Iha haat la hatene iha OPS, ami entrega ba iha OPS, OPS maka dehan hodi ba, ida ba iha munisípiu, ida ba iha postu, ida ba iha polísia munisípiu tránzitu nian, no mós ida iha suku. Maibé to'o sira mai fali ne'e, sira la hatete buat ida, sira mai dehan ami eskuta orden, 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 orden ne'e mai sira. Iha povu mai ke iha boot, la iha povu la iha boot. Tanba buat hotu-hotu ne'e ita bazeia ba ita mate. Mate isin kan foin mai sai ba iha, hakoi iha segunda lokraik. Mate iha tanggal 22, maibé hein nia oan-feto to'o mai maka foin maka hakoi iha segunda. Harii tenda ne'e iha tanggal 23. 23, tanba ami halo karta ne'e mós bazeia ba be, ba tránzitu, polísia tránzitu sira kan, ne'e kan estrada ne'e, ami tenke ser entrega ba iha komandante tránzitu. Ema liu ba mai di'ak hela. Husi sorin ne'e mai mak ami uza. Ami uza ba bainaka sira ne'ebé maka mai hadeer matebian ne'e hodi tuur. Mai sorin ne'ebá, ne'e livre loos. Ne'e ema asesu ba kareta sampah de'it, dadeer-dadeer sempre liu ba rauta sampah. Trek de'it bele liu, nusá mak kareta ki'ik sira-ne'e de'it labele liu. Mai sorin sira mai sobu ne'e mós kareta liu ba liu mai hela sira haree hela. Ha'u dehan bele imi fó tempu uitoan, ami muda tan uitoan ba kotuk bele ka lae. Sira dehan labele. Sira simu orden husi leten mak mai. Ha'u dehan ha'u servisu kona-ba orden hotu. Tanba husi governu nian hanesan oan ikun ka alin ikun mak ha'u ona. Ha'u hanesan autoridade lokál. Ikun governu ikun mak ami. Hatán ba lamentasaun ne'e, Xefe Guarda Jestaun Munisípiu Dili hateten, ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili halo atuasaun bazeia ba orden husi superiór Munisípiu Dili nian. Orden husi orientasaun husi ami-nia superiór husi autoridade Munisípiu Dili katak hanesan ekipa tékniku ho ekipa Guarda Munisípiu Dili ho komandante PNTL para atu mai atu asegura hotu. I nune'e atu apela ba komunidade sira iha sidade Dili, tantu Metinaro ho Ataúro, ba oin kuandu atu husu ba inan-aman ne'ebé maka aman Maromak bolu ona destinu, tenke liu loron tolu. Liu loron tolu hakoi ona, tenke sobu. Labele okupa estrada, i ba oin ne'e atu alerta ba komunidade, tantu timoroan de'it, la haree ba C A C B. Ida-ne'e mak ami Guarda Munisípiu Dili sempre akompaña husi komandante PNTL para atu akompaña ami patrulha sidade Dili. Haree ba ne'e apoiu, la'ós dehan atu dehan akompaña ami PNTL dehan ne'e ami-nian, la'ós, ne'e atu asegura ba komunidade, ba guarda estadu. Ida-ne'e mak ami sempre apela, ba oin mate uma iha sidade Dili, tenke lisensa mós ba iha autoridade munisípiu Dili. Ne'e mak orden husi ami superiór autoridade munisípiu Dili, hatún orden mai hanesan ekipa, ha'u, ami komandante ekipa hanesan Tomás, tun treinu para yang tenke koopera. Ne'ebé sira mate-na'in mós koopera ona, prontu sobu, kontinua 40 hari iha sira manda karta lisensa ba autoridade munisípiu. Liuhusi xefe aldeia. Tuir Dekretu-Lei númeru 33/2008, kona-ba ijiene orden públika, bandu sidadaun sira atu halo negósiu iha estrada públiku, harii tenda iha estrada públiku, no mós bandu sidadaun hotu soe lixu iha estrada públiku sira iha sidade Dili. Abrão Amaral, GMN.